Ko Te Matakāhuki te kohikohinga o ngā rōpū kaupapa Māori o te rāngai mātauranga. Arā, ko ngā kōhanga reo, ko ngā kura kaupapa Māori aho matua, ko ngā kura ā-iwi hoki. Kei te waihanga rautaki hou rātou i tēnei wā hei tuku atu mā rātou ki te kāwanatanga. Ā, ko te matū o tēnei rautaki, ko te ariā rā mā te Māori e mahi hei painga mō te Māori. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. E mea ana te kōrero ko te manu kai i te mātauranga nōna te ao. Hei tā Te Matakahuki e ora ai te mātauranga Māori, me riro mā te Māori, mō te Māori, e ai ki te Māori. He whakakotahi i aua kaupapa kia kōkiri tahi ai, ā, kia whai oranga hoki ai te rāngai kaupapa reo Māori. Kua hia tau kē ngā kaupapa mātauranga Māori pēnei i te kōhanga reo, kura kaupapa aho matua tae atu hoki ki ngā kura ā-iwi, e tohe ana ki a rātou anō kia riro mai he kongakonga pūtea, he mana rānei i te kāwanatanga ki ō rātou anō kaupapa. 50 tau ahau e whai ana i tēnei huarahi, engari te nui o te mōhiotanga, o te māramatanga kei waenganui i a mātou ēnei kaupapa nei. Tino whakapono mātou ko tēnei anake te huarahi mō tātou te iwi Māori. I te kainamutanga mai o te huritau 40 o te kōhanga reo, kua whakaae ngā kaupapa nei kia kotahi te kōkiri i te pūrongo ki te kāwanatanga. Ko ō tātou kaupapa katoa, ā, kua rongo i te whakatuanui o te kāwanatanga i roto i ngā tau. Ā, ko te mahi a mātou he whakakotahi ā, i ō mātou whakaaro kia pai ai te tuku i tētahi pūrongo kia mārama kehokeho ai te kāwanatanga i ō mātou hiahia, otirā te ahu whakamua. Whakarau tōraro 10. Ahakoa e kotahi ana te kōkiri ko te mea nui kia puritia tonutia te mana o tēnā me tēnā kaupapa. I rongo tonu i ngā hiahia o nā whānau, o nā iwi. Ka tupu pai ai nā kaupapa katoa, mo te oranga tonutanga o ā tātou nei kaupapa nei. Hei te Akuhata e kainamu mai nei me uru atu te rīpoata a Te Matakahuki ki te Minita ki a Kelvin Davis, ka mutu kotahi tonu te whakahau ki te Minita. Tērā pea he Māori Education Authority, tērā pea he Minita mō te reo Māori, engari me whai, me whakaae e te Kāwanatanga tētahi mana Māori ka noho hei mana whakahaere i ngā kaupapa Māori. Kia kaha mai, areare mai, tuwhera mai te nākau, he take motuhake tēnei. Kia whai ture, pupuri tonu i te mauri o ō mātou kaupapa ki a mātou anō. Kia kaua tētahi kāwanatanga e wehe, he kāwanatanga kākuhu me ō rātou ake whakaaro. Kia riro mā te Māori anō te Māori e rangatira. Te Okiwa McLean, Te Karere.